Goedemiddag, goedemiddag. Odi, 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 mensen. Goedemiddag, dit is Gino Vien, dit is Radio Guya Konfo, met het programma A Konfo na wi sani, mensen. Mi wani bari un alamala wan bigi odi, èn mi e bari na tata, Kedyaman Kedyabo. Anga den wan san e tyari mi na nen fu na nen fu tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, pofe fu pofe. Mi e bari un alamala wan bigi odi. Èn mi e feliciteer ala sma san ben abi friyari ini den dei san pasa. Mi e winsi un alamala wan switi switi dei. Den sma san ben abi friyari, anga den sma san ben abi siki, mi e winsi un alamala beterschap èn un kon esi mindri den lobiwan fu unu, mensen. Èn den sma san ben abi dede ini a famiri, mi e kondoleri un alamala nanga un dede anga den wan san un lasi. Mensen, fosi mi ben, verleden week mi ben taki abra pranasi. Den sama fu unu anga den presi san den ben tan ini den oso pe den ben tan. Anga dati den oso e tan leigi leigi èn taki no wan sma no e du noti ini den oso disi èn un musu go luku den presi disi èn poti den presi na fasi meki ala sani go. Èn even mensen, mi ben even bezig aan wan sani even. Èn ini si wan sani so ya. Maar in elk geval mensen, na a tori dati mi ben taki verleden èn tide mi o taki abra watra. Ma fosi mi taki abra sani dati, wan sma ben aksi mi wan sani baka fu taki baka abra den abra kantasi baka. Maar taigi den sma fu tru, a kantasi no abi furu fu taki abra leki wan obia. Wan obia altijd abi en eigi sabi. Èn te yu abi eigi sabi dan yu kan go na iniwan obia, iniwan obia abi wan heri tra sani e taki. Èn a fasi fa den ala den obia e wroko, alamala e wroko na fasi, na wan tra fasi. Yu kan kon na mi, mi e wroko wan tra fasi, yu go na wan tra sma, tra sma e wroko tra fasi. So a man de, a no taki taki, you know, yu o go èn a obia dati o wroko a sem fasi san yu si en, èn san yu si mi taki, you know. Èn tide mi o taki abra watra. Ma fosi mi o taki abra wan sani, even abra ingi, you know, omdat wan sma baka aksi mi baka fu taki baka abra ingi. Yu abi, te mi e taki ingi, mi e taki konfo. Mensen, mi e taki konfo, yu abi watra ingi, yu abi a busi ingi pe, dape den man, mi ben taki a fesi taki, a busi ingi na kapten ingi èn na wan fu den kapten ingi, bika yu abi watra kapten ingi tu. Kande tra sma sabi moro ingi leki san mi sabi, ma mi e taki san mi bigisma taigi mi. Èn yu abi a watra ingi. A watra ingi na wan ingi. Yu e denki dati, you know, a man de gewoon, omdat zij de watra ingi, meeste geval te yu go na presi, hè, mi e taki prei, dan yu abi moro furu te yu si ingi baka koko, dan na a watra ingi. A busi ingi, yu no si en gemakkelijk bari kon, omdat zij de, a man dati, son leisi, a man dati a wan sortu, a no kon mi no taki a man sortu, a man abi wan heri tra sortu eigenschappen baka, leki a watra ingi. You know, a watra ingi moro furu lobi bari, lobi prisiri, lobi, you know, ma a busi ingi no de na fasi dati. A busi ingi, te yu si a bari, yu no si a o meki bari leki fa a watra ingi e kon. A watra ingi e meki bari. Ma son leisi un mus sabi tu dati konfo, toch, konfo de san e prei, wan konfo de san e prei gi ingi, èn dati na a tyiman. A tyiman e prei dya ingi gevaarlijk. Furu furu leisi yu kan si a sani dati. Èn furu furu te yu si a tyiman e bari, e kon leki wan ingi, e sori ensrefi wan ingi. A lobi meki bari, a lobi meki du wan lawlaw sani, a lobi teki batra, dan a dringi en batra, you know, a moro gekste sani yu si a man dati du. Èn furu sma no sabi. Èn furu sma, yu no sabi son leisi taki na a tyiman. Omdat zij de, a man dati, fu taki tru, a man dati abi, a kan prei e spenga leki a ingi. Ma dan yu kan kisi a man fu sabi direct dati, hei, a man disi a no wan watra ingi. Èn a sani san mi e taigi unu, a e psa furu tapu prei. You know, taki a tyiman e kon gedraag ensrefi leki wan watra ingi. Dati a lobi a prisiri. Leki a watra ingi, dan a man e kon, dan a man e kon act leki a man na wan watra ingi. Ma in elk geval, te yu si a watra ingi kon, a lobi kon, a meki bari, a lafu, a aksi fu en sigara, yu si a man aksi fu en dringi, a man gi en dringi leti, a man e dansi moi, a man, a watra ingi e dansi, a moi futu san e dansi, gevaarlijk moi futu a e dansi. You know, dati na wan fu den sani fu a watra ingi. Dan wi e go baka na a busi ingi. In de vorige programma mi ben taki a busi ingi, yu abi a obia fu en, a obia fasi fu en. Den man e taki a, kon poti mi bril. Den man e taki a, den ingi abi den piai, èn a man dati na wan piai ingi. Ma wi e taki a obia fu en na kapten ingi. A man di te yu si a man disi kon, a man disi e kon dansi, dan a no e meki bari, a no e meki bari leki fa mi taki a fesi anga a watra ingi. A man dati de moro furu ernstig bezig, you know, a e dansi, dan a man drai, dan a man, you know, sonten so yu si a aksi fu en sigara, ma son leisi yu si a no aksi fu en sigara, a dansi, a kon dansi, you know, èn yu o si a man altijd o ape anu na loktu sei, omdat a man disi e dansi son leisi anga wan nefi, èn ma son leisi kan si a dansi anga wan peiri of wan kruyara. A man dati e dansi. Èn te a ini a vorm fu a obia, dan a man disi, efu a obia, dan yu no si en o bari so man tapu wan prei, want dan a man dati sreka èn a man disi bepaalde presi èn bepaalde sani a man dati no e du te a sreka leki wan obia. Yu o si, yu no si en o dansi noiti, a obia fasi fu en, yu no si dansi noiti fu en. Tenzij yu go na wan pranasi prei of tenzij a gi wan eigi prei, dan yu o si a dansi kon, of a go na wan famiri presi, dan wan famiri di gi wan prei, dan a obia dati bari kon. Dati na a tori fu den ingi. Mi o taki abra watra, waswatra. Omdat mi kisi en baka fu taki abra wasi. Fu wan libisma srefi, sonten sonten a de bun fu lon go na obiaman te yu wani wasi. Ma sonten sonten yu no abi fu lon go na obiaman, sonten sonten efu a de so taki, efu yu sabi wiri, efu yu de na pranasi of pe yu e tan, èn yu sabi wiri of yu sabi wan bigisma, dan den dati kan sori taki ei, wasi. Ma in elk geval, son leisi efu yu firi wasi, dan son leisi dan a konfo srefi o sori taki anga san a mus wasi. Èn dan yu kan wasi yusrefi. Omdat zij de, efu wan konfo kon na yu, hè, a konfo seni wan boskopu, a konfo kon, a tyari gwe, èn a sori taki, luku dya, mi wani wasi so, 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 èn so wan fasi mi wani wasi. Yu no abi lon go na obiaman. Yu kan meki yu eigi watra srefi, leki fa a obia sori of a konfo sori, di a tyari go go si, want sanede a e tyari go fu si, a e tyari go fu si taki a wani yusrefi du en. A no wani meki yu go na wan sma. A wani yusrefi du en. Den aksi mi taki, hei, ma efu mi no sabi den wiri. Now, dati na wan problem baka. Dan yu abi go na wan bigisma of yu go na wan. Daarom mi o taigi wan sani tu dya, mensen. Communicatie na moro bigi, bigi sani. Omdat sanede mi e taki a sani dati. Kruderi anga trawan na moro bun sani, omdat yu kan yere sani èn yu kan kisi leri son leisi. Efu yu no sabi wan sani, efu yu taki anga yu sisa, yu taki anga yu brada, yu taki anga yu neef, anga taki anga oma, of yu p'pa, yu m'ma suma, taki, yu no, efu yu si a bron mi of wan sani psa anga yu, Dan den kan taigi a pasi. Oké, tra sma o taki ya, maar efu den sma dati, den bigisma dati no sabi. No. Eerlijk gezegd mi o taigi unu. Wan sma, wan mati, wan famiri mus de lolo ini a kulturu sani, ini a konfo sani. Iniwan famiri, mi o taigi wan sani, iniwan famiri, yu mus abi wan sma san e go om anga konfo sani. Kande yu no sabi, omdat a communicatie, a kruderi tussen yu anga famiri kande no de bun. Ma daarom a mus de so dati un musu kruderi, efu yu abi wan sani go a den, taki anga disi, taki anga dati. Un no moro srefi like feyanti of san, you know, yu musu taki, dan yu o yere tori. Dan zodoende yu kan kon sabi, yu kan go aksi, ei, yu kan aksi taki luku, mi si, yu kan aksi wan sma of wan brada, wan tanta, hoe dan ook, taki luku, mi kisi wan boskopu, èn yu no abi fu kisi wan boskopu, te yu taki mi wani wasi wan watra, ma mi si so wan wiri, mi si sangrafu, mi si disi, mi si dati. Yu sabi toch? Dan a sma kan taigi yu tu taki pe den wiri de, èn pe yu kan go teki den wiri. Want den wiri na vrij gratis, yu no abi pai direct. Efu yu wani pai, wan meri den man e seri wiri ondro woyo. Efu yu wani bai den, yu kan go bai. Ma efu yu firi taki no, mi kan go piki den wiri, a moro bun piki wiri srefi, want dan yu sabi na yu piki den, na yu anu piki den. Èn son leisi a de so tu taki na konfo o tyari precies go luku, go piki den wiri. You know, meeste geval a de so, a man e tyari yu go, a man o taigi taki yu kan go sowan presi, sowan presi, a dape den wiri de, èn yu o feni den wiri. Dan yusrefi e go, dan yu meki yu watra, yu taki yu mofo, èn dan yu wasi yusrefi. Sanede mi e taki dati, omdat efu yu mus lon go na wan obiaman, telkens te yu firi of yu kisi wan boskopu, dan ala yu moni san yu e wroko, yu o tyari gi a man disi. Èn leki fa mi taki a fesi, kande a obia no wani meki yu du dati, a obia altijd wani meki yu meki yu eigi watra. Èn mi o taigi wan sani, te wi e si den man disi, den konfo e tyari un go si sani, un mus luku bun a omgeving, un mus luku bun san den man weri, un mus luku bun san den sori, Omdati den sani dati o yepi yu fu du yu wroko, a watra, meki a watra moro bun, èn yu o sabi precies pe yu mus go, kande yu mus go a pranasi go wasi, of kande yu mus go, you know, wan presi fu go wasi. Mi naki wan sani over fu a watra tori, dati na belangrijkste, hè. Te yu o wasi, Oké, te yu o wasi wan, poti wan watra don. Winsi yu poti en tapu a doti of yu poti en tapu wan stellage. Meeste geval yu e poti watra a tobo of a prapi tapu wan stellage, wan bangi of wat yu e poti a man. Noiti yu no poti a gron. Son konfo e wasi a gron. Ma meeste geval efu yu e wasi, poti en tapu wan stellage, wan bangi, wan tafra of wat. You know, before yu du dati, fu wasi tapu a doti, iniwan doti, a no trobi pe yu de, before yu du dati, un begi na doti, un begi na a Papa Gado, un begi den konfo san de a lontu, den busi, den watra, den loktu, den sabana. Un begi den, aksi den permisi, aksi den pardon, aksi den ala sortu sani, taki ala yu mofo. You know, meki den snapu nanga yu fu du san yu e go du. Èn efu yu abi wan dringi, of pemba, of wan switi smeri, trowe gi a doti, you know, èn taigi den taki a no pai yu e pai den, ma teri yu e teri den. Omdat sanede mi e taigi un dati, efu yu no du dati, toch mensen, a kan de taki a sani san yu du no go 100%. Mi no taki a no slaag, a no go 100%. Èn den bigisma no kon hori baka gi yu. Want den sma fu a doti no kon hori baka fu yu. Omdat sanede, yu kan go wasi wan watra, hè. Dan watra yu e wasi, dan plotseling dan sani bari yu tapu yu koko. You know? Of plotseling wan sani psa nanga yu. Mi no taki o sani, ma, you know, un no sabi noiti. Omdat den sani disi e psa, you know, èn un mus sabi altijd iniwan doti pe yu de, pe yu e snapu, pe yu e go, iniwan presi pe yu e go, abi bigisma. Èn yu mus altijd teri den èn hori rekening. Èn Meeste geval na Papa Gado. San de tapu a doti, san wi alamala konfo e snapu den tapu, e waka den tapu, èn wi e trowe ala sani tapu en, na en so e tyari ala den sani dati go trowe. Daarom wi abi fu teri den sani, wi abi fu teri en, you know, wi abi fu teri en, wi musu teri en. Èn te yu teri en, dan yu kan go doro e du yu sani. Daarom te yu go fesi wan obiaman, a man tyari yu go a wan fesi wan tobo, of bifo a man no tyari, a man no go srefi, a man no teri a doti, a man tyari yu go wasi, dan kande a du a fesi, ma meeste geval a mus tyari yu srefi go, bika yu anu mus tyari den sani go, èn sori na den bigisma na lontu taki luku. Na mi kon suku yepi dya tapu a doti. Luku disi mi tyari kon fu teri unu. Èn du dati. Èn efu un go dan a obia no du dati, dan mi no e taki a no du bun of wat, maar wan dyegedyege, yu kan firi wan, yu kan denki wan degedege de ini. Yu sabi toch, want efu a man no abi lespeki fu a doti, dati betekent a man no trobi san a e du. You know, a so mi e si en. A man no trobi san a e du, omdat sanede mi e taki dati, Te iniwan obiaman sabi taki ini sma sa tyari go tapu en doti fu du wan sani, yu abi fu teri a doti. You know, efu yu no teri a doti, dan dati betekent yu no abi, a no, yu no taki na bigisma tapu a doti fi yu. Yu no e denki, omdat sanede, a leba de, yu no teri a leba, toch, tapu a presi. Dan fa? Èn a leba musu krin pasi gi yu, musu opo pasi gi yu. Dan efu yu go èn bigin wroko èn poti watra, poti tobo, ala sani, dan yu no teri a doti, yu no teri a leba, dan yu mu sabi taki na wroko san yu e du dape fromu o kon. Want efu wan sani kande plotseling doro na yu mindri, toch, toch, mensen. Wan sani doro na yu mindri, dan den konfo san mus hori baka gi yu, no hori baka gi yu. Dan san no psa. Èn efu san mus kon, ma den man si taki, ei, a man disi no teri, disi a papa doti, a papa gado. Dan a man o teri mi, dan fa mi o kon? Fa mi o kon a fesi, fa mi o kon taki? Mi no kon taki, want a man no teri na leba, leba sa e krin pasi gi un ala. Dan a man no teri a leba. Dan fa? Daarom un musu luku èn poti un ai, un yesi, èn un no mu frede taki san un mu taki. Wan bonuman, te un e go a wan bonuman, wan obiaman, mi e taki bonuman, obiaman, un no libi ala gi a man. Un no denki taki ai, a man o du ala san, a man sabi precies san a man mus du, no, no. Yu mus luku san a man e du, èn efu yu firi taki, ei, a sani san a man dati no du, is het mogelijk? Dan yu mus aksi vragen. Want efu yu skin e piki taki, ei, wan sani no de bun, dan yu mus aksi vragen. Yu no mus libi en sidon. No libi en sidon noiti, omdat sanede, yu libi en sidon, a yu o sidon ini a probleem later. A yu o go na bedi te neti, Dan yu o kisi boskopu taki, luku no, so sa, so sa, luku so wan sani, so wan sani. Èn a tra sani tu, fu a tori disi fu watra, wasi watra, is dat te wan obiaman meki watra gi, dan a man o wasi yu. Yu mus aksi a man 100% san a man o wasi yu. Toch? Èn efu a man o wasi yu wan of tu watra èn dati a sani kaba, a man kari a man taki a man wasi wan opuku watra, wan ingi watra, wan kromanti watra. Dan a man taki dati na a wroko fu a man. Oké? Ma a man no wasi yu wan laste watra, èn a watra dati na wan ala kondre watra. Sanede mi e taki dati? Omdati a e kon fu taki, efu a man wasi yu, ala den konfo san mi kari so net, ma dan wan de san no sori ensrefi, toch? Dan san o psa, te yu wasi den watra disi toch, yu go a oso moi, firi moi skin. Dan bamba neti dan yu o kisi wan boskopu taki: Fa fu mi, u wasi watra ma u no wasi mi. Fa a waka? Ma yu o prakseri taki, ma yu no sori yusrefi, nee. A man no ben wani sori ensrefi. Daarom, a man moro bun, yu wasi wan ala kondre watra, dan yu no e misi no wan sma. Wan san yu misi, yu wasi en. Yu sabi toch? Sanede mi e taki dati, omdati yu no wani abi problem te yu go a oso. Yu no wani abi problem, want te yu go a oso, te yu go a oso toch, yu no wani wiki neti èn san moeilijk, ati bron doro, yu sabi toch. Èn efu yu abi den sani dape so, dan yu kan abi problem. Dan den konfo o mandi, o kisi mandi, o konfo o kisi mandi, èn dan yu kan abi wan trobi, dan yu kan abi wan so dyigedyige. Dan yu lon baka go na obiaman, te a man taki yu disi, sa, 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 a man taki a bun. Dan a man o taigi taki so, so, so. Dan a man wasi watra. Dan a man wasi. Ma na dati yu si tu toch. Taki efu a man go baka, dan a man wasi, a sem a man kon taki wan luwan go kon taki a tori, taki ei, mi wani wasi. Dan a man go, dan a man wasi luwan go tori. Oké. Ma dan te yu wasi a luwan go tori, dan yu kon baka, dan later wan tra man kande kan kon baka meki trobi. Èn daarom a moro bun, you know, a moro bun yu taki, yo, efu yu wasi mi so wan watra baka, dan efu wan tra konfo bo kon baka, san o psa? Dati yu mus aksi a man. Want wan konfo kan kon baka, yu aksi taki, ei, yu wasi so, yu no wasi mi. You know? Dan yu mus aksi na obiaman, san e psa, efu so psa, so wan sani psa. Daarom mi e taigi un taki, te un e go a obiaman, un mus opo mofo, un mus taki, un mus aksi, un no mus frede, un no mus libi ala sani ini a man anu, a man. Son leisi emotional anga, you know, a prisiri san de ini unu, you know, un e libi ala sani fu un e fergiti sani. Wan libisma, èn efu un waka langa èn un no feni yepi, dan un feni wan sma san, you know, wani du a wroko na fasi, dan un o denki taki, ah, mi o libi a sani, want a man disi a sabi a wroko. Nee, nee, nee. A sani de, na yu e go suku yepi, na yu wani yepi, yu mus aksi den tori disi. A tra sani fu watra, toch. Te a man meki wan watra fu yu wasi, toch. Yu mus aksi a man, ei, san na watra san mi o wasi, èn yu kan taigi mi san san yu poti na watra. Yu mag aksi dati. Sonten so a man kan taigi taki luku, mi sabi so wiri, so wiri, ma den tra wiri san go ini a watra mi no sabi, na obia sabi, na obia sreka a watra. Yu no mus teki mani fu a sani dati. Omdati mi e taigi un dati, omdati mi abi a ervaring dati taki, te a e kon tapu wiri, mi no sabi furu, mi sabi wantu nomo. Èn te den man, te den konfo fu mi e go piki wiri, te den man e tyari mi go piki a wiri, mi e go, dan mi e piki. Ma ini mi ede no sabi san a man e piki. Daarom, te yu go fesi a watra, èn dape na a bigi sani. Toch mensen. Te yu go fesi a watra, a tobo, a prapi. Toch? Efu a obiaman no aksi yu taki, efu na watra bun san yu wasi, na watra disi yu wasi, aksi a konfo fu yu, taki anga yu, taki anga yu, abra, taki anga yu yeye fasi. Efu a man no e taigi taki a watra disi na a watra san yu wasi, dan yusrefi leki a wan san e snapu fesi a tobo of a prapi, yu musu taki anga yusrefi taki, ba, bigisma, luku, a watra san de dya, na a watra mi wasi. Efu yu kisi wan pikin, in meeste geval, efu yu de a presi, efu yu e du konfo sani, konfo de a yu skin. Efu a konfo piki taki, yu o kisi wan teken, yu o kisi wan sani kon ini yu ede, winsi san yu o kisi wan sani taki ai, na watra. Yu no mus go gewoon emotie taki, ei, a watra e smen switi, yon, bla, bla. No, yu no mus taki a sani dati. Yu mus de na yu ede taki, te yu go fesi a tobo, yu aksi yusrefi, na watra disi mi wasi. Èn efu yu spin tiki taki no, yu no wasi en, dan yu no wasi en. Efu a taki ya. Èn sonten, sonten, a e kon for tu taki, yusrefi no abi aksi. Zodra yu doro fesi a watra, Dan a konfo de na yu skin, kande a no bari, ma a konfo de a lontu, de e degedege anga yu. Dan a luku a watra. Dan kande fosi a obiaman opo en mofo, dan a konfo fu a sma bari. Taki, brada. Odi. Disi a no fu mi, disi a no fu mi, srefsrefi, disi a no fu mi. Want dati e pasa. Ma son leisi a de tu taki a wan tori seti dape kon tu fu meki wan sowan watra. Omdat saide, son leisi san de, dan obia e seti san kon. Maar efu a obia sabi precies, a obiaman sabi precies san a seti kon, a no en dan a obia. Want un mus sabi a obia e seti en sani kon. Èn a man kan seti sani san yusrefi leki a si boi no sabi. You know? Dan yu no mus denki taki, ei, a obia no sabi. A no sabi san a du. A obia sabi san a du. Want son leisi a de so tu taki tra konfo wan kon a fesi, ma a no de en presi. Dan a obiaman, a obia e seti san kon miti en. Want efu yu no du dati, dan yu no sabi suma de a fesi. Want yu o prakseri, ei, kon un taki, mi o gi wan voorbeeld, hè. Kon un taki yu wasi wan kromanti, yu o wasi wan kromanti. Maar a no a kromanti de a fesi, toch? Dan a obia o sabi precies san a mus du, dan a o seti wan tori kon gi yu. Dan a man o meki wan sortu fromu watra gi yu. Dan a man o tyari yu go fesi a tobo. Dan leti dape na tobo, dan yu o sabi precies suma o kon a fesi. Want dan a sma san mus de a fesi, a sma dati o bari kon. Ma yu leki a si boi, te yu saka, of den sma san de a lontu, den famiri of suma de, den no mus denki taki a obiaman meki wan fowtu. Omdat saide, omdat saide na wan trap, na wan val dape. Mensen, na wan val. Omdat den sani disi e psa pe konfo, son konfo wan kon a fesi, maar a no de en presi. Den wan kon prei meestal fu wan basi, èn dan a no basi. Of kande wan tyiman de ini a bere, of ini a sani, wan fromu de ini a sani, dan a tyiman o wan kon prei a fesi, o wan kon taki en na basi. Èn a obia o seti en sani kon, kon vinden uit, dape a man o kon vinden uit suma dape, suma na basi. You know? Ma daarom mi e taigi un taki, un san de a lontu, san o de dape tapu a obia presi, un mus sabi taki, a no taki a obia no sabi, a obia sabi san a du. Maar yu abi presi pe yu kan go tu taki son sma e wasi sma fromu watra èn dan konfo e bari kon e taki no, a no watra disi mi wasi. Èn dape yu kan si tu, yu o sabi precies efu a obiaman sabi precies san psa, want a reactie fu a obiaman yu o si, yu o si. Yu mus luku, daarom yu mus luku a reactie fu a obiaman altijd, un mus luku a reactie fu a obiaman altijd, den sma san e waka anga den famiri go a presi. Un mus luku a reactie fu a obiaman, fa a man e reageer. Son leisi a man taki, yo, mi no sabi san psa, of a man taki, a bun, dan mi o meki wan tra watra, a ini a fosi watra dati moro. Dati a no reactie, dati a no wan bun reactie. Yu sabi toch? Dati a reactie dati na wan negatieve reactie, a reactie dati a wan reactie san a man no sabi. A man no sabi. You know? Ma tenzij a man taki, yu si a man lafu, a obiaman lafu, dan yu sabi taki a obiaman disi sabi san a e du. You know, a so yu abi watra san e meki gi sma taki son leisi a watra na wan seti watra, na wan val, èn son leisi a obiaman no sabi san a seti, dan a obiaman meki wasi a watra dati. Daarom un mus sabi taki a belangrijkste, te yu go fesi wan tobo, na wan obia presi, na wan obia kampu, na fesi wan obia, Yu mus luku a reaksi fu a obiaman. San a man e taigi te a man tyari go fesi na a watra. Want, èn efu a man taigi taki a man meki wan watra, dan a man taigi go wasi. A man taigi taki luku a watra dape, teki a krabasi dan yu e wasi. Dan a man sidon. Dan yu mu sabi tu taki mensen, san a man taigi yu fu go du, na wan lesi obiaman, na wan man san no sabi. Omdat zij de, efu yu ben sabi fu wasi yusrefi, dan yu no bo go na a man. Dati yu mus poti ini yu ede direct. Dati yu mus bigin denki, a eerste san yu mus bigin denki taki, sanede mi kon na a man? Dan now a man meki a watra, dan misrefi e wasi. Mi no sabi san mi fu taki srefsrefi, a bigin fu a watra, mi no sabi srefi san mi fu taki. Mi man taki wantu sani, ma a bigin mi no sabi. Dan yu mus weten, mensen, dati a sani san a man e meki yu go du, toch? Meki yu go wasi yusrefi. A man dati na wan lesi obiaman of a man no sabi san a man e du. Een van beide. Want a man no mag meki yu go wasi yusrefi. Nooit. Winsi fa yu kan, kan. Yu go na a man fu meki a man seti yu, yu go na a man meki a man poti yu tapu a pasi, dan a eerste watra san trowe tapu, san mus kon tapu yu ede, na yusrefi. Tenzij a obia fu yu bari kon, dan a obia taki no, misrefi o wasi misrefi. Dan wan tra sani. Maar efu konfo no daai koko, a man seni yu taki, a man taki luku a watra pe, wasi yusrefi. Yu sabi san yu mus du? Te a man taki ai, mi o go wasi misrefi yere. Ma yu sabi san yu mus du? Go paki ala yu sani, ala yu dringi, ala yu sani, waka gwe. Yu go na yu oso. Yu go a oso omdat sanede, yu e lasi yu ten. Yu e lasi yu ten omdat sanede, a no e go so. Het gaat niet zo. Yu, leki obiaman, e tyari a sma go na watra, e du bepaalde handelingen na fesi a watra, fosi a sma, fosi yu wasi a sma. Omdat sanede, sonten, te a sma doro na watra, dan a konfo fu a sma e bari kon. Ma no ala leisi a konfo e bari tapu a sma ede, o bari tapu sma ede. Want un no denki te mi go fesi a watra mi o bari. Nee. Sonten, kande fosi yu doro fesi a watra yu bari. Yu no abi doro na watra, yu bari. Efu a konfo de lala, lala, lila, lila na yu. Yu bari fosi yu doro na watra. A man bari, want a man de, a man wani wasi, a man wasi, a man wani kon wasi. Yu sabi toch, want kande omeni yari, omeni ten so a man no wasi. Èn dan a man luku a watra kande, yu no sabi, ma a man go luku a watra kba, èn a man si taki na a watra dati mi wasi, dan yu si a man bari. Yu sabi toch. A man o bari kon, dan a obiaman sabi tapu a disi. No, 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 a man disi wani go wasi direct. Dan a man o tyari yu go direct. Ma te a man tyari yu go, a man o taki en mofu. Èn te yu o tan a konfo bari, dan a man o kruderi nanga a konfo direct. Yu sabi toch. Dan toch, te a man tyari yu go, a obia daai koko, a man o trowe winsi dri krabasi tapu yu ede of feifi krabasi tapu yu ede. A man no taigi meki yu wasi. A man no meki a obia a konfo kande wasi ensrefi. Ma efu a konfo wani wasi ensrefi, dan a man o meki a wasi ensrefi. Maar meeste geval a obiaman e wasi na a konfo of a siboi fu a sma. San mi e taigi un den sani disi, omdat sanede, den sani disi na san san un mu sabi èn san san un mus luku bun. Èn mi o taigi wan sani tu san mi kon kisi even, wan tori. Te mi e taki wan tori, dan wan tori. Efu un go a wan obia preti, dan un go fesi wan tobo, toch, wan watra. Dan un si a watra doti, tingi, ala sani. You know, a watra no abi smeri, neks, neks. Yu sabi toch, yu poti noso of yu de fara fa yu no man smeri noti, te yu doro ne yu poti anu yu no man smeri neks. Mensen, no wasi na watra dati. Un no wasi a watra dati. Srefi srefi. No, no, no. Te a obia taki, yu no wasi a watra dati. Efu a watra sidon, dan a watra abi wan lo sani san yu no sabi san, kande yu no sabi, ma a watra no de na fasi. Loli loli san so. A no de na fasi, luku a watra, a no abi smeri. Dan yu mu sabi no wasi a watra dati. Omdati a watra a wan fromu watra. Yu no taki san na watra, ma a watra a wan fromu watra. Oké mensen. Omdat a de so taki sama e meki fromu watra. Èn yu leki libisma, mi e taki en baka, un mus de tapu un tenen, un mus opo un ai, un mus luku, un mus smeri. Omdat disi na den belangrijke sani. Yu no wani poti, luku mi o taigi wan sani. Mensen. Te yu si san e pasa nanga sma toch, yu e yere, a man disi kroi disi, a uman kroi disi, toch? Dan un mus sabi taki a no lespeki, fa yu e taki en, a no, a no wan onkoloku sani ape taki wan espresi sani. Dan kon mi taki na wan espresi fu a sma san kroi. Omdat zij de, na a nalatigheid, a na naïef fu a sma, dan a sani pasa. Omdat zij de, efu yu kon a presi of yu wan sma o taki ei, mi o wasi yu of o du soso anga yu. Dan yu mus luku bun san a sma e du, a handeling, a watra, ala sani san a sma e du. Want den sma disi toch, san e du den ogri disi, yu kan si srefi ini den ai, ini den fesi, taki a geheim de, kibrikibri a e du sani, kibrikibri a go meki a watra, kibrikibri a gi wan sani, yu sabi toch, te, oh, teki a sani disi, ma no taigi srefi teki a sani disi. O poti a sani na yu skin, ma no taigi. Maar na yu san a sani o psa anga yu, na yu schuld. Yu o taki fa a na mi schuld. Mensen, son leisi mi e taigi daarom toch, un mus de altijd tapu un hoede. Un no libi nooit wan sani fadon. Un no e teki yere wan sani fadon, dan yu no drai luku san fadon. Èn a sani san mi e taigi un a no espresi san e psa, omdati ini yeye san de tapu wan sma, efu wan gevaarlijk gevaar o kon, Toch? Yu kan aksi altijd ala sma, meeste geval den san psa nanga den ben sabi a fesi. Maar a nalatigheid nanga bribi, dan a sani disi e psa. Omdat zij de, yu abi sma san, speciale sma san e du den sani, èn sma sabi den. Yu sabi toch? Èn dan yu leki san a sabi san, yu no luku, yu no arki, dan a de na yu toch, a no de na a man, a de na yu toch, a no de na uma, a de na yu toch. Daarom te wi e go a obia tenti, obia kampu, dati a de wan farlek sani fu meki ai opo. Zodra yu doro fesi a bofodoro a poti fu a man, yu mus luku links, rechts, yu mus luku baka, yu mus luku a fesi. Yu mus luku ala sani. Want na luku, a no altijd te yu si na san a de. Want yu kan go a wan obiaman kampu, dan si yu niks. A man na no wan, a man na niks, niks ini a man presi. Toch? Dati no betekent a obiaman na soso boi. Efu yu kisi a kans fu go ini en dofo, Want a no altijd wan obiaman o tyari go ini en dofo. Te a man e kon tan luku. Efu yu kisi a kans go ini en dofo, dan yu o si wan heri tra sani dape. Toch? Maar we go baka tapu a watra tori. Te yu si yu go a obiatenti toch, dan a prenspari man o meki a watra gi yu. Doti. A no krin srefsrefi. Dan mensen, dan mi o taigi unu taki baka, no wasi na watra. Yu no wasi na watra, mensen. 100% yu no wasi na watra. Yu no wasi. Want efu yu o wasi wan watra, winsi na oso na yu. Yu e wasi toch? Yu no kan taigi mi yu e wasi na yu badkuip of pe yu de, dan yu no abi badkuip fu yu doti doti, dan yu e wasi yu skin ape, dan yu taki: ik maak mijn lichaam schoon. Ma dan yu luku a buitenkant, buitenkant doti, blaka blaka, ala sortu sani. Dan yu abi wan problem na yu tapu tu. Want yu no kan wasi ape wan doti presi, taki yu e krin mi skin, èn yu o poti krin krosi na yu skin, dan a pe yu wasi doti. Na a srefi sani. Te yu go wasi wan watra na obiakampu, yu si taki a presi, a lontu pe yu o wasi no krin. Toch, efu a no krin, brada, no wasi na watra. Efu a man, a presi no, luku a lontu, a no de, a no a presi helemaal, you know. Wan son leisi yu o go a busi go wasi, ma pe yu o go wasi, dape krin altijd. Dape a obiaman o meki zeker a krin a presi na busi. A lontu pe yu o wasi a watra. Ma efu yu go a presi, dan a presi doti, wan doti ipi tapu disi tapu, dan yu e wasi. Oké, son leisi te yu wani wasi wan watra, yu go wasi tapu wan doti ipi. Son watra yu e wasi tapu doti ipi, ma dati na speciale watra. Mi no taki san na den watra dati. Ma dati na special watra yu e wasi tapu doti ipi. Dati na wan heri tra sani dati yu e puru sani dape. Oké, yu e puru sani dape. You know, trowe go a doti. Yu sabi toch? Maar yu o wasi wan ingi. Yu o wasi wan apuku. Yu o wasi disi. Dan yu o go, dan a presi dape doti. Mensen, yu kan waka gwe. Taki ik voet ciao. Yu e gwe, yu no mus tan dape. Te yu abi a bata luku no. Mi no e firi bun. Mi ede a mi bere a mi. Mi kon a sani. Omdat zij de Leki fa mi e taki, efu yu wasi na watra, mensen, yu mus denki, yu mus sabi direct taki yu e poti hebi a yu tapu. Na hebi yu e poti a yu tapu. Yu no e puru, yu e poti. Yu sabi toch, yu e poti hebi na yu tapu. Ya mensen, dati na wan fu den sani tu. Un mus luku. Èn san mi o taigi yu taki watra tu, te yu e wasi watra. Iniwan watra, son, kon mi taki iniwan watra. Son watra, yu e wasi bepaalde presi. Yu kan wasi a busi, yu kan wasi tapu stelasi, yu kan wasi, mi bedoel, pe a watra e de, tapu wan stelasi, tapu gron, tapu wan bangi, wan tafra. Èn ma dati na special watra yu e wasi, yu a watra pe yu e wasi speciale presi. Yu a speciale sani pe yu e wasi. Sonten mi kan taki, ei, sowan sani yu kan wasi so, ma dan sowan, kon mi taki wan kromanti, wan kromanti e wasi tapu stelasi. Ma a no ala kromanti e wasi tapu stelasi. Un ferstan toch? A no ala kromanti e wasi tapu stelasi. Maar daarom un mus sabi taki te un go a man taki a man wasi wan kromanti, yu no mus denki altijd taki yu mus tapu wan stelasi. Want dan sma ben yu toch, ei, mi e kisi wan kromanti, mi o go snapu tapu wan stelasi, mi wasi tapu stelasi. Èn dan te yu si a man no poti yu tapu stelasi, dan yu taki, ei, fa yu no poti mi tapu stelasi, mi wasi tapu wan stelasi, fa mi no poti tapu stelasi. Ma dan yu kon sabi sortu kromanti yu e kisi, bika yu no abi wan kromanti. Yu abi ibri sortu kromanti, so yu abi ibri kromanti, ibri apuku, ibri kantasi, ibri disi yu abi. Yu abi ala sortu. San wi srefi, mi srefi no sabi. Yu sabi toch? Èn te mi e taki den sani, te mi e taki ibri sortu konfo. Omdat ala sortu konfo de tapu a heri grontapu. Èn te mi e taki a no wi leki nengre kondre sama abi konfo. Iniwan ras abi konfo. Èn alamala abi den sani. Abi den kromanti, abi den disi, abi den dati. You know. Maar leki fa mi taki, a no ala kromanti e wasi tapu stelasi. Èn leki fa mi taki, yu abi speciale konfo san e go a busi go wasi san. A man taki mi go a busi go wasi. Of mi go a sorokanti, sekanti go wasi dape tu. You know. Of mi go sowan presi, so presi go wasi. Omdati, konfo, yu abi heri sortu konfo, leki san mi taki baka. Wan den sani leki fa den wani en. Èn dan yu leki obiaman mu gi den a grani, a teri, taki oké. Ma efu na wan presi taki a watra mu wasi èn yu no man doro dape, dan yu mus taki nanga a konfo of a obiaman taki luku, un no man go dape bika so, so, so. Èn dan yu mus meki wan tra agreement nanga a konfo. Daarom a bun fu leki libisma te wi e go a obiaman fu watra, fu go wasi watra, taki un go aksi informatie anga trawan, taki anga trawan, communiceer taki un mu go wasi watra. Of tyari wan bigisma go, tyari wan, a no tru bigisma, tyari wan sma anga yu go du a tori dati. Èn noiti yu go wan na wan obia tenti. Efu yu no abi tra fasi, of yu no e fertrow no wan sma, yu wan go, dan yu mus de fala tapu yu hoede. Yu mus de fala voorzichtig. Fala, fala voorzichtig. Yu no meki no wan sani slip. Yu no meki Yu mus opo yu ai bijna 2000 maal. Omdat san ede mi e taki, efu yu wani go, toch, èn yu go na wan man san no sabi, a no wan obiaman, toch, dan yu mus watch out taki a man disi kan leki wan umasma, leki wan manengre, mi e taki both sei, taki A man kan du sani nanga yu. Mi no taki san, ma yu mus de voorzichtig. Yu mus de fala voorzichtig. Yu no plei, you know, yu mus go anga tranga, anga ala sortu fasi yu mus go tapu a man, anga ala fasi yu mus go tapu a man. Yu mus go anga owru, owru aksi, ala sortu sani yu waka tapu a man. Mi no taki letterlijk yu mus teki owru, wan aksi, waka go tapu a man. Ei, no, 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 no. Yu mus taki nanga den bigisma fi yu taki luku, mi e go so, mi wan e go, mi e go, mi wan e go, mi e go a waka. Ma mi a no mi wan e go a waka, mi anga unu e go a waka. Te mi doro dape, efu wan sani no de, sani no bun, un mus dyompo, un kon, un du san un mus du. Un no mus plei. Omdati yu abi furu sma san e prei obiaman nanga obia-uma. Son leisi den wan, te den si wan kon, dan den o prakseri taki no, a disi na a bigisma oso, mi kan du san mi wani nanga en. Winsi den man no du yu ogri, ma den man kan wasi fromu watra, zomaar wasi law sani, taigi law sani, ala sortu nonsens. Oké. Den man dati, den sani dati den man dati lobi fu du. Winsi na wan uman, wan manengre go na en, go na den sma disi. Den si yu wan kon. Den o bigin taigi yu law sani. En daarom, te yu doro na den fesi, toch, yu mus altijd de scherp en yu taigi den taki san yu sabi. Want efu yu no taigi den san yu sabi, dan den o prakseri yu no sabi neks. A no taigi, dan den o bigin taigi ala sortu sani san kande, son leisi yu abi sma san de lobi wan, lobi sani. Lobi yere sani san de helemaal niet waar. Omdat den e denki den taki so, so, so. Èn a watra tori tu, mi o go baka, hè. Te yu go, pardon, te yu go na obiaman, toch. Dan a man taigi yu taki luku no, a tori fu yu san o du a wroko fu yu, wi o wasi dri watra. Oké. Dri watra de inbegrepen. Kon taki feifi, kon taki feifi watra. Toch, de inbegrepen. So, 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 so watra, so watra, so watra. Want informatie dati a man musu gi yu. Èn a man o taigi yu so dei, so dei a man o wasi a watra. Wasi, meki yu wasi watra. Want efu yu go a wan presi, na wan tra sani baka mi o taigi unu baka. Efu yu go a wan presi, dan a man wasi yu tu watra, dri watra wan dei. Dan mensen, dan wan sani kande no bun dape. Omdat zij de, efu a man wasi yu dri konfo, kon mi taki watra, hè, want yu kan wasi kande wan watra heri dei. Soso a watra dati. Ma efu a man wasi yu kromanti tide, apuku, ingi, a sem dei. A man e wasi taki wasi ala den konfo disi a dei disi. Ma mi kon watra disi a man wasi. Yu o wasi den wi o tresi. Dan mi o taigi mensen, san a man taigi dape san yu o du, a wan fromu sani. Oké, a wan fromu sani. Omdat zij de, yu no kan wasi Apuku, Kromanti, Ingi wan dei. A sem dei, kon poti en so. A sem dei, no. Kon mi taigi wan sani, toch? Son konfo abi den dei taki, te den man taki tamara a man wasi, dan a man wasi tamara en wan. Omdati yu mus gi a konfo a tangi. Efu a man taki a man wasi mamanten, dan a man taki bakana wi o wasi wan tra konfo. Oké, fine. Dati bun. Dati na, you know, ma mi feni taki yu e diri nanga wan konfo wan dei, diri nanga konfo wan dei. Yu sabi toch? A so a man de, dan yu sabi, yu gi, yu teri a konfo a dei dati. Ma te yu kon taki yu wasi ala den dri man disi wan dei, dan yu mus sabi taki wan fromu de dape. Omdat zij de, efu yu wasi, efu yu poti wan konfo toch, yu wasi en toch, dan a konfo bari, hei, a konfo bari kon toch. Dan yu nanga a konfo kruderi. Toch? Yu nanga a konfo nanga obiaman o kruderi. Èn dan a konfo now o taki luku no. Mi wani so, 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 un du gi mi. Dan a no kan de taki te yu kruderi nanga konfo, dan yu o go, dan yu taki, ei, wi o wasi wan tra konfo, ma dan now a tra konfo dati kon tu, dan a bari taki so, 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 mi wani du, fa yu e du? A no kan toch. Èn te yu go na obiaman toch, dan a man taigi taki o wasi yu omeni watra, toch? O wasi kande 80 watra, kande a man taigi yu omeni, na disi na wan voorbeeld mi e gi, hè. Omdat zij de, mi e taki a sani disi, omdat te yu kon tapu watra toch, wasi watra, toch? Wan konfo, moro furu, a man o meki yu wasi kande wan heri dei. Son leisi a man e bigin ini a bakana te neti. Of son leisi a man taki neti a man o wasi. A man o wasi neti. Yu sabi toch? Dan yu mus wasi a man neti. Ma dan yu no kan wasi wan tra konfo ini a dei ten, dan neti taki yu o go wasi a sani. No, yu mus wakti te neti kon wasi a konfo, dan a konfo dati yu mus wasi. Want yu no kan meki a siboi fu a sma weri te yu go wasi a watra. Want efu yu wasi ala den watra disi wan dei, kande a eerste watra a siboi weri gevallen, dan a siboi srefi no man snapu tapu en futu. Dan neti fu en a mus wasi moro, dan fa? Dan dape yu e si taki wan pusu de fu na obiaman. A man e pusu yu fu bai yu snel, want kande a man abi ini en tra ede, a man abi wan tra sma san mus waka kon fu wroko doro, wroko wan wroko. Èn a man e suku puru yu kmopo es'esi tapu a presi. Te yu si den sani disi e psa, mensen, dan son leisi den sani no sa, omdat zij de, efu konfo de na yu skin, efu yu e taki nanga yu skin te yu de, daarom te yu de na obia presi, yu mus taki nanga yu skin, yu mus taki nanga den yeye fu yu, taki nanga den konfo fu yu. Taki nanga den, meki den snapu yu, meki den tyari boskopu, meki den sori iniwan sani san e pasa dyaso. Dan den sani disi, te yu kisi boskopu, yu waka go na a man taki, ei, luku na a sani san yu taki wi o du. A watra san yu taki wi o wasi, a den tu watra san yu taki wi o wasi tide, no pasa. Dan efu yu si a man taki, a fa dan, fa? Yu mus taigi a man, den no pasa bika a no so. Dan a man o sabi taki no, a no kan planga nanga yu, a no kan du den law sani, want a man wani es'esi a wroko, èn tu a du san a man o du, dan a man e fromu yu srefi, a man e fromu yu heri srefi, yu skin srefi, a man e fromu den konfo fu yu e kon. In plaats yu kon bun, yu o kon lasi. Te mi e taki lasi, a wroko san a man du no go na fara. Want tenzij konfo, leki fa mi taki, tenzij konfo bari mamanten of bakana yuru. Son leisi te den bari kon, den man e tan langa èn den man e gi sani, gi tori, e taki san e psa, san e psa, san o pasa. Yu sabi toch, èn san den wani. Dati no betekent taki a sani bun. You know, omdat zij de, te yu e go so, toch, konfo, te konfo bari koko, altijd den o kon nanga wan boskopu, altijd den o tyari wan sani kon, kon taki luku so, so, so. Yu kan du so, yu kan du so, yu kan du so. Te da obia kampu, te a man poti a president. Efu yu go wasi ala den sortu watra disi, dan ala den dri konfo kon taki den wani so, so, so. Èn yu leki asiboi. Tamara mati no man opo. Dan fa a wroko e go doro? Want efu wan taki, ei, tamara mi mus du sowan sani, sowan ten, sowan ten, yu mus go du sowan sani. A trawan taki sowan ten, so yu mus go du wan sani, sowan ten, sowan ten, wan sani. Dan lawman wroko toch, yu o prakseri, ei, san psa now? Ma na fasi fa a man e du a sani. Te den man de nanga hastigheid, dan den sani sa e psa. Daarom, te yu de na obia kampu, yu mus luku bun leki fa a obiaman e wroko. Efu yu si a man de nanga hastigheid, a man e de nanga fetfeti, a man o du sani snel snel, dan yu mus sabi taki yu wroko o aka wan presi, o stotu a wan presi. Yu mus sabi wan problema o de. Winsi fa yu poti en, winsi yu no si en ape na obia kampu, te yu go a oso. Kande yu de ape na obia kampu te yu e sribi, yu o kisi boskopu taki, ei, san wi e du? Èn un sabi tu taki, efu a obiaman na wan kankan obiaman, a man o sabi tu, a man o kisi en boskopu tu, den sani o kon taigi en toch. Den sani o kon rigeri nanga en toch, aksi san wi e du. Èn dan, a man mus kon taigi yu, efu a man mus kon kenki san a e du. Ma son leisi a man no du, a man o prakseri, ah, you know. Den sani disi na san, san de, èn e pasa, èn daarom un leki asiboi fu den konfo, un mus sabi daarom, un mus opo un ai, èn un no meki sma trowe watra tapu un ede zomaar. Want meeste geval, yu go a obiaman kampu, a eerste man o taigi yu, te a man kon tan luku a man du san, a eerste man o taigi yu taki, mi o wasi yu watra. Mi o wasi yu sowan watra, mi o wasi yu sowan watra, mi o wasi yu sowan watra. Mi o wasi yu sowan watra, mi o wasi yu sowan watra, mi o wasi yu sowan watra. A dati a man e taigi yu direct. Dati na en mopo e de man mofo. Mi o wasi, yu mus wasi. Ya, yu mus wasi. A fuku, wan watra. Disi wan watra, dati wan watra. Mensen. Konfo na wan watra so. Konfo na wan watra so. Efu a onderzoekende pleeg goed en voorbereiding fosi watra e kon. Luku no. Fosi yu go wasi watra toch, mi o taigi wan sani. Toch? Fosi yu go wasi watra, watra, toch? Efu a obia no bereid, du a voorwerk, toch? Taki nanga doti, taki disi, taki dati, taki san yu o du, san yu o du. Toch? Èn du sani, tyari tangi gi a leba, you know, ala den sortu sani disi. Toch? Èn bepaalde sani kande mus pasa tu, fosi a man doro na watra. Dan te yu go na wan man, obiaman, dan a man o taigi a man wasi yu, mi o wasi. Te yu aksi a man taki sanede yu o wasi mi? A man taki na yu Apuku wani wasi, disi dati, omdat disi e psa nanga yu, dan Apuku wani wasi. San e psa? Apuku wani wasi. Bika so, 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 so. Te yu aksi a man efu na dati wan Apuku wani. Yu aksi a man efu na ingi, dati wan ingi wani. Wan son leisi te Apuku, ingi, wani wasi, wani du san, aksi fu du san gi en. Meeste geval den o aksi wan tangi tu. Ei, tyari wan busi tangi gi mi yere. Tyari wan watra tangi gi mi, tyari disi tangi kon gi mi. Du disi, du dati. Toch? Ma te yu si a man taki a man wasi yu wan, mi o wasi, mi wasi disi, mi wasi, wasi disi. Ma yu si, yu betre luku bun, yere. Tenzij wan tra sani de, Tenzij wan frow mus de of wat. Maar un mus de altijd voorzichtig te wan man, obiaman of wan uman taki o wasi yu. Luku yu omgeving, check ala sani. En aksi vragen, stel yu vragen, no tan tiri. Yu sabi toch, son leisi den man taki tan tiri a no don. Ma te yu go a obiaman, tan tiri a don. Dati mi o taki tide. Mensen, famiri, brada nanga sisa, un alamala san de abra watra. Mi e bari un alamala wan bigi odi, mi e taki un grantangi di un teki a ten fu kon arki mi, èn luku mi, èn arki den tori san mi abi fu taki tide, èn mi wani winsi un alamala wan bigi, bigi dei tide, tapu a sonde bakana disi. Efu mi abi bun tide na 10 september, èn 10 september of 11 september. Kon mi luku bun, meki mi sabi, ya, tide na 10 september. Èn mi e si un baka tra wiki efu wan sani de, dan mi o taigi un efu wan sani de, maar mi e si un tra wiki baka, èn mi e winsi un alamala odi odi, mi e bari ala Paraman odi, Nickerieman nanga Saramaccaman, tapusei sma, odi odi, Overtoom, Bersaba, Onverwacht, Nickerie, Coronie, un alamala san de, mi e bari un wan bigi odi. Ya mensen, en ik wens un alamala wan switi switi bakana go doro tapu na sonde bakana disi. En mi hopu un abi wan bunbun ten tide. En taki ala sani go switi nanga unu. En mi e bari un dya alamala wan bigi odi. Odi, odi, odi!